Egi neeterera nituza kubateeraho maramu enungi erikukora ki? Kurugiirira abataka b'ekicweka kya Kyerera na Kitooma ahu enguuto egi erikuraba, etwire neeterera ahabw'okugira ngu bakashukamu eitaka omu mwanya gwa maramu. Ti maramu egi n'eitaka niiwe nooryereebera. Ku bashukiremu amaizi niyo enshonga ereetsire n'omwana naaterera na piki naagwa ahansi. Omwana agwire ahansi, egyo enjuma ey'ahaiguru yoona amaino tigarimu. Yaaruma orurimi, yaarurumamu kabiri. Ari aha irwariro. Kwenda kuhamya ebi, abatuura ebi babigambira abeebembezi b'ekyanga eki obu baabaire bahikire omu myanya egyo nikwo kubuuza ba kontrakita kana na kataano. Niiwe eki orayegyendesereze munonga n'okumekinga shuwa ngu tibaatimba kisongo ahakuba ekisongo nikireetera ekizibu omu mataka na n'oruguuto rwonka rurakagufa. Obumwe n'obumwe neebaasa kukubiiha. Ku oraagireebe na mwagikyebera mushange eri gye, kwonka omu kugitimba omu poropiiti obumwe oshange baagijwanzya, baajwanzyamu eitaka, baajwanzyamu obundi ebitahikire kuba nibiija nka maramu, hati ebyo biba nibyo byareetera yaateera. Inginia wa disiturikiti na Chairman bahumuriize abantu ngu nibaija kugumizamu barikureebuuza emirimo egyo nikwo kuragiira ba kontrakita kubaasa kuteeka culverts ahari buri nguuto. Eky'okubanza kya byona, kontrakita abaire omunafu. Kontrakita akakwata emyanya mihango kandi emyanya mihango ei yaakwatsire hati yaaba aine mashini ezi aine ninteekateeka ngu ninkye tizikwemarira. Mbwenu twashanga ngu kandi tushemereire kuba nitureeba ngu kontrakita ogu omu mirimo ei arikukora twareebeka ngu yaakora ebihikire tiyaakora ebitahikire. Kwonka abashuubuzi basiimire emirimo eriyo neekorwa. Amakuru aga gaashakwa Ruth Nuwamanya.